Амалхъомадӕн ӕххуысы паддзахадон программӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Ногдзинӕдтӕ хауынц социалон амалхъомады дыууӕ къабазмӕ. Аивдзысты гранттӕ дӕттыны фӕтк, фӕбӕлвырддӕр кӕндзысты конкурсы домӕнтӕ. Йӕ архайджыты бон уыдзӕн 100 000 сомӕй 500 000 сомы онг ӕххуыс райсын. Уыимӕ ма бӕрӕг кӕнынц федералон проектты фӕлгӕты ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд райсӕн ис, уый дӕр. Ныхас ма цыд цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцыл республикӕйы социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ дыууын 2020 дыккӕгӕм азмӕ. Нысангонд цӕуынц ӕрвылаз. Кусынхъом адӕмӕн у 211 838 сомы, пенсионертӕн 9340 сомы, сывӕллӕттӕн та 21161 сомы. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы ӕнахъом фӕсивӕдӕн кусӕн бынӕтты квотӕтыл 2020 дыккӕгӕм азмӕ. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй квотӕты бӕрц сси 922 бынаты. Фидӕн азы хыгъдмӕ бахӕсдзысты 433 куыстуаты, ныхас цӕуы 35-ӕй 100 адӕймаджы онг кӕм фӕллой кӕны, уыдоныл. Уыимӕ ма 164 куыстуаты, 100 адӕймагӕй фылдӕр кӕм кусы, ахӕмтӕ. Сбӕрӕг сты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Хуыздӕр муниципалон практикӕйы регионалон къӕпхӕны» хатдзӕгтӕ дӕр. Регион конкурсы архайы ӕртыккаг хатт. В данном конкурсе приняли участие 23 муниципальных образования наших 9 муниципальных районов, 8 районов городского округа Владикавказ. Хочу отметить активное участие, значит, вообще большее количество муниципальных образований – это Правый берег, 5 муниципальных образований приняли участие, но наиболее эффективно и качественно – это Кировский район. Также определены заявки, которые получили наибольшее количество баллов на участие в всероссийском конкурсе. И до 20 числа все эти заявки будут направлены в соответствующие федеральные органы власти, которые также отвечают каждый по своей номинации.